Abe tala ing kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan iyampang di Abraham Niño Baltasar, Excelsis Joy Baltasar, Clarissa Lucia Day Baltasar, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero family, Remy and Senny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Maganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Lagan Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, Jun Carlos Seco and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Honey Arenas, Sally Capili, Francis Carreon, Felipe Maningas, Maningas and family, Renato Gomez, Jenica Gazoso, Glenn Chonco and family, Hazel V. Fernando for her birthday, Dr. Victor Pagcu Pineda. Makanyan mu naman, yabe tala king kekatang panalangin special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Abelardo and Lourdes Silent family, Lay Ann Macapagal, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jed Rayleigh Lopena, Nicasio Lusong and family, Marilita Teresita Hinco, Alvin Grace Gabriel, Mr. Rene Pimendola, Angelica Joy M. Belgica, Grace Palyasigi, Alan Lisel Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Neri G. Balingit, Francis M. Malyari, Anna-Rie S. Bondoc, Blessy de Guzman, Bing Castro and family, Edison Galoso, Joyce Ann Galoso, Herminia Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rachmiel J.D. Jesse Lopena, Shaina and Luan Wentz, Joseph Guanlao for safe travel. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Thena Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Feliciano Mali, Justin Sin Famisaran, Agustia O. Gosum, Felipe Maningas, Giancarlo Mendoza, Zenaida Belgica, Fernando Enriquez, Marcelino, Catherine, Eileen Lourdes, Joshua Pam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Herminia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Soail, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alman Di Macali, Ferdinand I. De La Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilo Escoto, Lolo Felipe Maningas, Vicky Macapagal, Rosvi De Leon, Ana Marie Alferor De Jesus, Araceli Sita, Estela B. Torres, Barbara M. B. Torres, Danilo M. Torres, Celestine Babauta, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Roderick Hidalgo, Aldos P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Guzman Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantic, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Rowena Arbas, Pichi Lusung, Conrado David, Lourdes Macapagal, Domingo Jimenez, Loretta Sapanta, Leonida F. Ramirez. Yabe tala naman ding donors tamu para king bulan ning Abril, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susan Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes II, Irene Rivera, Elena Flores, Santa Monica Parish, Our Lady of the Assumption Parish, Our Lady of Lourdes Chapel. Para kareng kapatad tamung miyaun na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Pope Francis, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlindo Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Merlin Lejarda, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernardo and Leonardo Macapagal, Onofre Cambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Onavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Senaido Juan, Teofilo and Pasensia Paliasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliano Yalung, Ricardo Sr. Efesinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela Noli Lagamayo, Mr. Antonio P. Mendiola, Abel Y. Resido, Philip B. Cortez, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Consuelo and Lucia Calura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marik Renzi Taruk, Among Sison, Filimon Marina Katakutan, Bienvenido Sr. Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Licenciana Malig, Alan Guzman, Luis Aleño Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Marilina and Vicente Canlas, Lourdes and Felix, Reynaldo and Roberto Manalang, Isidro Manalang, Teofilo Dumandan, Pasita Gintu, June Trinidad, Sabina Viala, Dr. Antonio Pineda, Benito and Francisca Lusung, Filomena Talento, Ivy Alvarez, Lolita B. Sapanta, Wilson Manansala, Estrella Concepcion, Gloria Carreon, Grace and Rafael Sr., Florencio Tionco, Suzette Tionco, Manuel Tionco, Pablo Lusung, Rosalie Rivera, Modesto Lusung, El Tiquino Lusung, Teresita Mercado, Toribio Garcia, Amalia Soriano, Shirley Manabat, Josefa Nakpil, Edmundo Pineda Sr., Faustina Ibarra Jr., Fidel Santo, Shirley Marquez, Victoria Macapagal, Dr. Ione De Jesus, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. Pasadya ing kakung kapanayan, miras keka ing dalit ku. Sibul na ning bie alang angga, ing daglat ning bie tairan ku. Pasadya ing kakung kapanayan, miras keka ing dalit ku. Sibul na ning bie alang angga, ing daglat ning bie tairan ku. Balang bansa da King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, pati ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak pu kekayu. Pagmasusyan taya ngening kadwa nang Domingo ning pangasubling mebie, ing piesta na ning Divine Mercy. Yampang tala king Apung Ginu reng kapikakunuan tamu king bie, reng dudang daralanan tamu, at reng miyayaliwang kapikakunuan, liligalig king bie tamu. Ban kanita, king kayang pakalulu, mipamasalan la ring kekatamung pilubluban. Ba tamung karapat-dapat mung masusi kaning banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Ginu karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios mamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios a Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, king kekaban ning kapagmasusyan mi king Paskua, pepalablaban mu ing kasalpantayanan ning balen a pakamalan mu. Pasulungan mu ing grasyang pigkalub mu, barang matampang atalastas ring sabla ing binyag a kelinis da, ing Banal a Espiritung kebait dang miuman, at ing dayang mekayatbus karela. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Dakal lang tanda at makapagmulalang bage ring depat da ring apostol, libutad da ring tau. Parati lang mititipun ding sablang talasalpantaya king balkun nang Solomon. Ala metung man karing aliwang tau ing mengangas makiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man alang tuknang ing pangarakal da ring sinalpantaya king Ginu. Merakal na lang merakal ding babai at lalaking mekiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da ring apostol, ding taung makisakit, makakama, o makadase mu, lulwal da la karing dalan. Ban pangalabas nang Pedro, agyamang anino na mu mirasnan la ring mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manibatan karing miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala-dala ring karelang masakit at ding alipnan da ring marawak a espiritu, kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, "Wagas ing lugud na at alang angga." Ding pari ning Dios bustan yung sabian da, "Wagas ing lugud na at alang angga." Ding sablang sasamba kaya bustan yung sabian da, "Wagas ing lugud na at alang angga." Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana. Ibat king templo tanggap yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ing kapatad yung kayabe king kekayung kasakitan, at king kayarian nang Jesus, at king pamibabata, uli ning pangayabe kang Jesus. Inugse ra ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minye kung patutu tungkul kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita inyang liban na ku ning Espiritu, at kagulutan ku dimdam ke ing masikan a siwalang balamu trumpeta, ngana, "Isulat mu king libru ing akit mu." Melikid ku ban lawan ing magsalita, at ikit ku la ring pitung gintung tumpakan sulu. Makatalakad ya libutad dareti ing metung a balamu lalaking makaimalan makaba, angga karing sakung, at ating gintung panaling makababat king salu na. Inyang ikit ke, miragsa ku anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat at ngana, "E ka tatakut, aku ing mumuna at ing katataulian. Aku ing mabie, mete ku, dapot mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king kamatayan, at king tuknangan da ring mete. Inya isulat mu ing akakit mu, ing mapalyari ngeni, at ing mapalyari king daratang a panaun." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindi king ngana. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu, pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayayaus Kambal, metung karing 12, ala yu inyang dinatang i Jesus. Inya sinabi ra ding aliwang alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king katalindi king ngana, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, Lawan mu la reng gamat ku, at idagkil me keni ing taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at idagkil me king katalindikingan ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka. Mekibat ya i Tomas, Ginu ko at Dios ko. Nganang Jesus keya, Maniwala na ka uling ikit mu ko. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ginawa yang dakal a miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit ding keyang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru misulat la ban maniwala kayu king Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sabay pu, mayap a yabak kekayu. At Happy Easter pu kekayu. Siguru pu familiar kayu kening ebanghelyu, nung second Sunday of Easter, metung ya mu ing ebanghelyu, ne pu. At kapitnakan ini tungkul ya kang Santo Tomas, the doubting Thomas. Ing alagad a migpausu king kasebian, to see is to believe, ne pu. Ngana kening ebanghelyu, anggang e ko itagkil ding gamat ku karing sugat na ning Ginu, e ku maniwala, ngana. Atin pung malating detalye kening ebanghelyu a buri kung dinang pansin, ngana, i Tomas, mayayaus ya kanung kambal, Didymus. Buri nang sabian atin yang kakambal. Ninu? Itamu pu. Ing balang metung kekatamu a makakilala kang Tomas. Uling itamu kalupa na, maralas tamu naman magduda. Ne pu. Mekad dakal kekayu ing mausisa neng kai magalinlangan. We always accept that not everybody loves us. O e naman balang metung kekatamu buri da. Ne pu. Neng kai akit mu king kasagana mu makatas ya kile, e mu balu pagdudanan na ka pala. Ne pu. Agyang ikit na na ka minuna. Tutu naman, human nature kekatamu. Lalu na king panaun ngeni, kailangan kanu ing maging realistic ka. Maniguradu. Anya e iwasan ing magduda. E ka bisang maloku, ne pu. E ka bisang mabudul-budul, ngara. E na ka kabud maniwala, lalu na king social media, ne pu. Pero ala naman matsura king maniguradu, ne pu. Maging realistic ka, but it's a human tendency, human nature. Anya, kakambal taya i Tomas, ne pu. Atin pu kanung metung a ermitaño, metung a monk a makatuknang king gubat. Pero dakal lang taung makikilala keya uling banal ya at simpli ing pamibie-bie na. Dakal a taung pupunta keya manyawad advice, ne pu. Nung nanu mung gawan da king bie, tungkul king bie. Minsan atin kanung metung a prinsipi, ing prinsipi na ning lugal a ita, pintalan ne ning ermitaño, ining monk, ban manyawad advice, ngana ning prinsipi, "Holy man of God, mag-celebrate kung 10th year anniversary anting prinsipi. Nang palage mu," ngana, "kailangan ba o ali na kung magtaung dakal?" Ngana ning mekibat ning monk, "Atyu pu kekayu ita, Ginu," ngana. "Pero siguru pwede yung agawang simpli mu ing kekayung selebrasyun. Maybe, just maybe, agamit yu reng pera yu king mas masanting a paralan," ngana. So, kinonsider na ning prinsipi ing sinabi na ning banal a tau. Simpli mu ing meging selebrasyun na niyang anibersaryu nang kapulu, kaybat ning pabulan, mika kalamidad king lugar da, king sasakupan da, at dakal lang mesalanta. Ngana king sarili ning prinsipi, "Ustu ya. ining monk, ngana. Nya dakal ya sinopan ining prinsipi kareng sakup na. After more than 6 months, mibalik ing prinsipi. Manyawad ne naman kausukan. Siguru menga-stress ya king milabasan a kalamidad, ngana, "Holy man of God, bisa kung magbakasyun king malaut a bansa. Kailangan ku bang mako o ali?" ngana. Mekibat ya ing monk, ngana, "Atyu pu ita kekayu Ginu. Pakaisipan ye pu. Maybe manakit kayung suwerti king bie yu, king pamaglakbe yu." Then kinonsider na naman ning prinsipi ita. Mig-abroad ya ing prinsipi king malaut a bansa, at tutu pin karin ne akilala ing prinsesa na. Ne pu. Malagu ya ing prinsesa na, at iyang pepakasalan na. Ngana king sarili na, "Ustu ne naman ining ermitanyo." At masaya yang masaya ining prinsipi king meging bie na king prinsesa na. Ne pu. A third time, after a year, mibalik ing prinsipi king monk, ermitanyo, ngana, "Holy man of God, should I or should I not allow my general to build a new city at the border of my kingdom?" ngana. Mekibat ne naman ing monk, ngana, "Atyu pu ita kekayu Ginu. E naman pu matsura ing magtiwala king general yu. Maybe, or just maybe, asopan na kayu maging lalung marangal anting prinsipi," ngana. Again, kinonsider na naman ning prinsipi ita, but this time, things did not work out well. Ne pu. Kabang gagawan de ning new city, dakal karening laborers mengaksidente at dakal mu naman mengamate. The place became a disaster. Ne pu. Worst of all, meging corrupt ya ining general. Pemulsan no reng perang dapat sanang patalakad new city. So, lisuban ne ning prinsipi ing monk king gubat at sinuatan ne. Ngana, "Sabi mu kailangan ing magtiwala ku king general ku at sopan na kung maging marangal, obat pinalpak ngeni? Mengalulu ku pa," ngana. Ngana mekibat ning monk, "My lord, ikayu pung magdesisyun, aliwa pu yaku. Ngana, I always tell you, consider this, maybe, or just maybe, things will work out. Ultimately, nanu man ing sabian ku, ikayu pa mu rin ing magdesisyun." Ngana pa, "My lord, aliwa yaku ing Apung Ginu." Ngana, "E ku ngan balu ing king bie. Migit king sabla, e ku makapagmilagru." Ngana, "I can only wait and pray and hope that maybe, just maybe, things will happen the way I want them to happen. But sometimes they simply don't. At kailangan kung tanggapan ita," ngana. "During those times, mengari nang sasabian kanaku ning Ginu, 'Hold on with your faith that no matter what happens, everything will turn out well in the future with His love and mercy.'" O ita pu, minuli yang kalulu ing prinsipi, dapot aintindian na. He became wiser. And most of all, he realized what faith is all about. Faith is not just believing in things that we do not see. It's about taking risks and making commitments even if things are not clear. O perhaps potang king arapan mu alang kasiguraduan. Faith is about saying yes agyang ala kang akakit kasiguraduan king bie. Dapot manalig ka that things will turn out well. At makasadya ka when things will not go well. So that even if nothing of what we expect happens, we can still believe in people. We can still believe in their love and care. O maybe akit tamu pa ing sincerity da. And most of all, even if things won't happen the way we want them, e milako ing kapanaligan tamu king Apung Ginu. Ngana ning Ginung Jesus kang Tomas, nuan la retang e ra manikit, dapot maniwala la. Iti ya mu naman ing mensahe na kekatamu ngeni, lalu na ngening panaun tamu, ne pu, the age of scientific developments. Ing technology makapagmulala. Ne. Mas nakakarakal a balu king information a miyayaliwa king social media. Therefore, mas masaguli ing maging realistic. Potang magduda ka, mag-Google ka mu, akit mu ning pakibat. Karakal a pakibat. So doubts are being satisfied easily nowadays. And questions have various answers because of social media. Pero ing Ginung Jesus is challenging us to have faith in Him, na sinubli yang mebie, that He is alive. Yes, He is always alive with and among us. He is alive when things turn out well in life and when things do not work well also. Kailangan tamung pasiknangan ing kasalpantayanan tamu kaya king mabie ya. So let us not doubt His abiding presence, especially when things do not work well king bie tamu. Ne pu? Let us not question His great love for all of us, especially potang magkasakit tamu king bie, potang tuki-tuki la reng problemang daratang. Let us not hesitate na lumapit kaya king pamangailangan tamu with a great hope that one day things will turn out well. E wari pilgrim's church ya pu ini, site ya pu ini, ngana, hope does not disappoint. Let us not even challenge our faith amidst the rising influence of science and technology. Yan po. Atin pu kanung metung a lalaki, atin yang fiancée, manibat pa inyang high school ya. Maluat na lang mitau. They love each other. Kilala ding balang metung. Ding pamilya da both sides, tanggap da na la man. And yet, for many years of being together, balamu ala lang planung pakasal. Ne pu? To settle down. Nya ining tata na ning lalaki kitnan ne ing anak na, "Mapna mu, e ko kakasal," ngana. "Ala kong planung kasal," ngana. Mekibat ing lalaki, ngana, "Well, tutu naman tang, I love her so much. I know her that much. I know her moods, her quirks," ngana. "At palage ku ya man kaluguran na ku, panamdaman ku ita. Pero," ngana, "I'm still not sure. What if ing relasyun mi is a big mistake?" ngana. Maniguradu ya. "What if time will come, we will fall in love with another person?" ngana. Makanyan la pu kanu reng millennials ngeni, influenced by the social media. Yari nga aliwa, ngana, 5 years lang mikasal, after that, ala mung kontrata ya ing kasal. There will always be time, perhaps, o kaya ngana pa, what if there is this unknown secret na bibulalag? Malyaring manyira king pamiyabe mi. Ngana ning tatang, "Stop. There will always be ifs and what ifs in life," ngana. E la makoren. We are only humans. Ngana. We are not gods. We cannot know everything. Ngana. Love is about taking those risks, ngana, and making those commitments precisely because in life there is no certainty. Only God is certain. Only God. Ya mung siguradu ing lugud na, ing pakalulu na, ing mabie ya, His presence, His grace, His blessing. Love is taking the risks and making commitments as if you are leaping in the dark with someone you love. Ne pu. At palage ku pu makanyan ya ing kasalpantayanan. Ngana ning Papa tamung meangu bie, Pope Francis, "Love is the measure of faith." Ngana. Love is the measure of faith. If you believe, if you truly love, alang ifs, alang what ifs. This is also what Jesus is telling Thomas in the gospel. At uling kakambal taya, ya mu naman ing sasabian na kekatamu. How blessed are they who believe, precisely because they cannot see everything and know everything. All they can hang on to is faith. Kasalpantayanan na mabie ing Ginu manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu at ipasiag tamu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, king sablang mayayakit ampong e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios. Mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum ning pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan nang megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau. Mipaku king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minuke ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing kayang karian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong babie-bie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyag nang misamban ampong mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung kapulungan, banal, katolika at apostolika. Papasiag ku king atin metung a binyag king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli nang mie ring mete at ing bie datang alang angga. Amen. Ngeni pu pangadyan taya ing pamagtagulaling ning bansa king dibinung pakalulu. Itamu ngan pu. Lubus mapamakalulung Jesus, ika ing lupa ning pakalulu ning Ibpa. Ibat king pakalulu inaus mu kami, ing maging mapamakalulu kami kalupa ning Ibpa. Iya ing misyun a pikatiwala mu kekami. Kambe ning ganap a kapanaligan at tiwala king alang kayangganan a dagat ning lugud, tatagulaling mi lang kabilugan ding sarili mi keka, at panibala mi la ring sarili mi lalam ning kayampunan ning mapamakalulu mung kalingapan. Pakisanmetung mi la ring sarili mi king ganap mung pamagdaun kambe ning Banal a Espiritu king Ibpa, ba kaming lubusan mibayu king pakalulu mu. Pakaluluan mu kami pauli ring gera pilatan ding bansa at pamamatakut a pamagligalig mi king metung at metung. Pakaluluan mu kami pauli ring maleparan a kasalanan laban king katutuan at makapangilabut a kasalanan laban king ustisya at pamikakapatad ding tau. Pakaluluan mu kami pauli ning kapastanganan nung nukarin ing banal mung pakalulu mipailalam ya. Pakaluluan mu kami pauli ring pamamanabusu laban king dignidad ning tau, ring kasalanan laban king bie, pamikalugud at familia. Saupan mu kami, O Ginu, ban akablas mi ya ing pakalulu mu karing makapadurut kekami. Banten mu kami anting bandi mu, ban karing mangasakit a penandit e kami masira lub, nune kambe ning maulang kapanaligan, isuku mi la ring sarili mi king banal mung kaburian. Gawan mu kaming kasangkapan ning kasingawan karing aliwa, a mewala na kapanayan at e na manalig king pakalulu mu. Mananu na sanang ding sablang tau, abalu ring e ataruk mung pakalulu, manalig la king pakalulu mu, at ligaya king pakalulu mu ngeni at kapilan man. Jesus, Ari ning pakalulu, manalig kami keka, keka kami ngan. Amen. Lukluk tamu pu king pamagdaun. Ing tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Ing tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning pagal, tinape ning kaplas, gawan mu neng tinape ning tula. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape ning lungkut, tinape na kaya, tinape ning pusu, tinape ning lima, gawan mu neng tinape na bibie. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting alak, ing bungang tanaman kekeng pipawasan, keka ngeni ampang, keka panibala, gawan meng inuman a mabibie. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu sana iyampang da keka ring bayung mengabinyag at ning balayan mu. Ngening tinggap da keka ing bayung bie, at king kapamilatan ning binyag, at ning pamangilala ra king banal a lagyu mu, apangintuliran da naman sanang misadsad king alang anggang kanuanan. Yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyaun i Kristo ing Paskua mi. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, at king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi. King pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king lagyu mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu anting titip mangambun kareting ain mi, at pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Florentino ing obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Pakaluluan mu kami, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mibnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yampang tayung waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ekyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Shalom, shalom, shalom. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, iti sanang pamananggap mi king sakramento ning kaligtasan, manatiling alang patad king pamibie-bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning Hubileo. Ibpa ming atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, isinga na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Iti sanang bini ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan, ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua, at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Hubileo, isinga na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Timu naman sanang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka kekeng Dios, nuan a alang angga, ya bing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan mang Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suling santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinaya karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit ku mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayadunan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ave, Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Amen.